পূব কাৰ্বি আংলং জিলা L P school সমূহত গুণোৎসৱ চলি থকাৰ বিপৰীতে এখন চৰকাৰী এল পি স্কুলত চৌপাশ কেৱল শূন্যতা, নহ'ল গুণোৎসৱ। সৰুপথাৰ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ তিলাওজানত APHLC স্থিতি প্ৰদৰ্শন, ষষ্ঠ অনুসূচী সন্দৰ্ভত সজাগতা আৰু গণযোগদান সভা। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই প্ৰগজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া আগবাঢ়িছোঁ অসমীয়া প্ৰাইম টাইমৰ বিতং বাতৰিলৈ। ৰাজ্যৰ কেইবাটাও প্ৰান্তৰ লগতে পাৰ্বত্য জিলা পূব কাৰ্বি আংলঙৰ এল পি স্কুলসমূহত 11 মে'ত অনুষ্ঠিত হ'ল গুণোৎসৱ। কিন্তু গুণোৎসৱৰ বাবে প্ৰাক প্ৰস্তুতিকে ধৰি গুণোৎসৱৰ দিনটোতো এখনি চৰকাৰী এল পি স্কুলত দেখা নগ'ল কোনো তৎপৰতা। বিপৰীতে স্কুলৰ বাৰাণ্ডাত দেখা গ'ল কেৱল গুণোৎসৱৰ বেনাৰ আৰু গুণোৎসৱৰ বাবে নিয়োগ কৰা বিষয়াসকলক। হয়, এয়া সেই চৰকাৰী L P school. Duarbagori পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত পাণবাৰী মিথুনী চৰকাৰী L P school. স্কুলখনৰ এই পৰিৱেশ চাই নিশ্চয় অনুমান কৰিব পাৰিছে গোটেই ঘটনাৰ ক্ৰম। স্কুলে স্কুলে আজিৰ দিনটোত গুণোৎসৱ অনুষ্ঠিত হোৱাৰ পৰিৱৰ্তে এইখন স্কুলত কেৱল চৌপাশ নিমাও মাও পৰিৱেশ। গুণোৎসৱ কাৰ্যসূচীৰ বাবে বিষয়াসকল উপস্থিত হ'ল, কিন্তু শিক্ষকৰ অভাৱত অনুষ্ঠিত নহ'ল গুণোৎসৱ। চৰকাৰী এল পি স্কুলখনৰ শিক্ষক ৱেলছন সিংনাৰ শাৰীৰিক অসুস্থতাৰ বাবে দীৰ্ঘদিনীয়া ছুটী থকাৰ বাবে এই পৰিণতি স্কুলখনৰ। অপচয় ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ শিক্ষা ভৱিষ্যত। উল্লেখযোগ্য যে শাৰীৰিকভাৱে অসুস্থতাৰ বাবে তুলি হানচি নামৰ এজন শিক্ষকক সমস্ত দায়িত্ব দিয়া হয় যদিও গুণোৎসৱৰ সময়ত অনুপস্থিত পালে গুণোৎসৱৰ মূল্যায়নৰ বাবে অহা বিষয়াসকল। Pulo master amen ke? Pu ha? Thekthe. Nangke master amen thek ma thekthe? Kopulo amen ke? Kopu ha? Ha? Asi pathi ta non ya arjulongle? Kopu ha? Ha? Jugesor. Jugesor? Ante? Tukesor. Tukesor. Tukesor ke kolo abang lo ante? Oh, la, la, ke di. Tangte, hala Wilson, kopu amen lo ko? Singnar. Wilson Singnar master aphan nangli chini ma chinine? Nang chini ma chinine? Chinine ke di? Wilson Singnar aphan chinine? Nang laphan ave ke di chini ke? Oh, ta, cholo ante. Nang ke ko ante? Hala Wilson Singnar aphan chini ma chinine? Chini. Wilson Singnar ke dak nangtum school along master lo, laso master aphrang phrang nangtum aphan nangthan ma nangthanthe? Ahok alam thanthu de, nangthan ma nangthanthe? La pining nang daksi nangdun chenglang ke di. Tangte la school kekhuli ke arji dingden lo, ante laso master aphan nang ekbar theklonglelang ma? La Tukesor aphan ave ma theklong ke? Hala Singnar sangho aphan theklongle, Wilson Singnar aphan theklongle. Chinine ke di? Oh, ta. Cholo ante. Vangbom ta la susu aphan chini kok la. Ningkan hini ne do pu bon la nat abang retire. Retire. Retire dia pensi Wilson, Oh, la si. Singnar sangho si vangthulo ke di. La, tangte alangli, nangli, mane, pachurai re pin pen ahok alam thantha, alangli, mo pen neli osomar atum aphan karju ke. Master chevangve chetheklongledet apotsi, anke osomar atum abangke Wilson Singnar aphan chinidetlo pusi alangtum pen kaningje pon, lasi laso alam apot kevangve ahok ma, mate pine lason. Vang ta la president along anang chetongtong, lasi ala alang ke keso mati. Oh, so, oh. Sari keso lo, ningkan isi ta soselo. Oh, lason di. Lasi non vang un-e pin ansi, ningkan hini ne dolo la, nat sar retire det pen ke vang un-edetlo, lahai osomar non kimi saide jo, aphrang dun ke dam-etlo. Dam-etlo ke di. Ke aban ke avedet pule pudet ta melo, mane la nat sar do ahut he. Khili mili ma osomar atum dam-et. Okay, nat sar do ahutsi osomar la khili mili lap ke di. Dam-etlo. Oni tangte labangso school along ke kitun kedang avarsai pini ke lahai nangle ma nanglele? Nangle. Nangle ke di. Lasi neli tunbom. Tunbom ke di. Non la Wilson Singnar alang vang un-e pulo. La non sorkari gaonbura kipu aphansi alang di chipi kang le he. Oh, oh, oh. Lasi. Pina ana chiklo dolo. এনে অৱস্থা হ'লে কি হ'ব কণ কণ ল'ৰা ছোৱালীৰ শিক্ষা ভৱিষ্যত? দলামাৰ পৰা ৰাংচিনা বেৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। আগন্তুক কাৰ্বি সাহিত্য পৰিষদৰ নিৰ্বাচনৰ বাবে পাৰ্বত্য জিলাখনৰ আন আন ৰাজনৈতিক দল সংগঠনৰ দৰে তৎপৰ হৈ উঠা দেখা গৈছে আঞ্চলিক দল APHLC। সৰুপথাৰ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ তিলাউচনত ষষ্ঠ অনুসূচী আৰু গণযোগদান সভা অনুষ্ঠিত কৰি এক প্ৰকাৰ আগন্তুক পৰিষদীয় সাধাৰণ নিৰ্বাচনৰ বাবে APHLC-এ বজালে নিৰ্বাচনী ৰণশিঙা। সংগঠনটোৰ নেতা জে I Kathar আৰু দলীয় প্ৰবক্তা আংটং ইংতিৰ অংশগ্ৰহণেৰে অনুষ্ঠিত উক্ত সভাৰ জৰিয়তে আগন্তুক পৰিষদীয় নিৰ্বাচনৰ বাবে APHLC দলৰ বিজয়ৰ বাবে প্ৰয়োজনীয় ৰণকৌশলৰ সন্দৰ্ভত আলাপ আলোচনা কৰে। Kiola pulo tangte, itum okura chepavekji pulo tangte, APHLC aphan thorpek nangpo, APHLC aphan itum vote jok tangte halo ke itum okura ke kivilo. Lasi, neli nanglitum aphan, jasemet pet, non kedobom atum development ame. সভাত দলৰ সম্ভাৱ্য প্ৰাৰ্থী বাপুৰাম তেৰাঙে সৰুপথাৰ সমষ্টিৰ পৰা বিজয়ী হ'বই বুলি আশা প্ৰকাশ কৰে। উল্লেখ্য যে ষষ্ঠ অনুসূচীৰ সন্দৰ্ভত অনুষ্ঠিত এই সজাগতা আৰু গণযোগদান সভাত বিজেপি, কংগ্ৰেছ আৰু এজিপিৰ ভালে সংখ্যক লোক নিজ নিজ দলৰ সমৰ্থন ত্যাগ কৰি APHLC-ত যোগদান কৰা বুলি দাবী কৰে। Nelitum non APHLC asong pen non nelitum ketheklong abangke long 15 pen 17 angbong abangke nelitum non theklonglo, non ke kecharan abangke. Lapen anparta me non la irui angbong, ma la chiklo jon angbong pen nelitum campaign abangke tirpiklang kedi, la tirkring angbong jongsi itum angthek thekthulonglang jongsi kehaiji along kaprek ta kehaiji angreng angring dolang mene. Lake non itum la chiklo jon angbong campaign angbongsi theklongpo. Ti bhumi ke nangtum ke non ti ho, nangtum haladak chepang, nangtum hadak si dam nangpo, nangtum ke cherap nangpo, lasi nangtum ke rengpo khei ke pu. Bang kethan thekpo te, ilitum arleng tano ke rebom thekbomlo, social media dinlo, kadokave tano ke bujibom rebomlo lasi. APHLC aphan ke ilitum hedi campaign pe pin pen tame joi joi pen ta vote joksi APHLC ne pahai labi. Neli Sarupathar along Rekjam arat chari asong atum do. Lasi la nanglihin pen la rat atum aphan, la apor lote kepamang huni atum do, lasi la rat aphan pamang huni atum aphan nanglihin pen pilo than pachini nangtum. Lake lalo hedi. La regional party ingtangkring adim abangke national party chepahaiji pulo tangte latum ke ingtangkring independent abangke pedo-opo ke. Anke vote abang pachethak jampo, anke la national party chepahaidetpo. Laso apotsi rat atum ke manghuelo, lasi nelitum ta thanbomlo. Nangtum la BJP aphan paremji pulo tangte chethak jamje manghu pin pen APHLC aphan vote pilapsi pehai nangpo lahenlo jo. Kali pulo tangte ilitum ke hedi development amen pen ilitum longle phelang nangjor pilapo, keche ason seat kep pu nangtanglilo jo. Lake ilitum ke khei abangke kaiketa ilitum aphan nangdongthip nangberthip si dokokpo. Lake chinilaplo, lake rat atum ta chinilaplo, nang arlo arlo pen he. Nelitum aphan nangkepudopik, athaksi BJP chalo jok kejok ke sob APHLC lo pu ta nangkechingki dopik. Jo lapu jo. Lasi. Nelitum kedamtang MAC election ke bang sirkep candidate pen neli bang third position lo. Laso third position kelong a-vote atum ke nelitum ke hedi hala sut ke la. Nelitum ke slogan masi laso ke prek lo tema jo. Keduk det hem arpong kerak det si nelitum chingrum. Lasi laso vote non ta kat ke neliphan kroi thip thip lang. Lasi ako non la APHLC pen ako neli APHLC dunlo, chepok dunlo, APHLC klembom dambom pen APHLC a-vote ta dolo non bang lasi haivekji pu adim ke lalo nelitum. News Desk Report, KAT News. ৰাইজে নখ জোকাৰিলে নৈ বয়। এই কথাষাৰ বাৰম্বাৰ প্ৰমাণ কৰিছে পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ আমৰি পৰিষদীয় সমষ্টিৰ হাজাৰো অধিক একাংশ পৰিশ্ৰমী ৰাইজে। নিজাববীয়াকৈ পদক্ষেপেৰে নিৰ্মাণ কৰিছে 3 কিলোমিটাৰ দৈৰ্ঘ্যৰ পথ। বাৰিষালৈ আৰু বেছি দিন নাই। এনে সময়তে ৰাইজে ধনাত্মক চিন্তা কৰি পৰিষদীয় চৰকাৰে আশা পালি বহি থকাৰ পৰিৱৰ্তে নিজৰ নিজৰ ঘৰৰ পৰা ওলাই আহি সহস্ৰ গ্ৰাম্য নিবাসীয়ে পথ নিৰ্মাণত যোগদান কৰিছে। স্থানীয় জনপ্ৰতিনিধি ৰীণা তেৰাংপি অঞ্চলটোৰ উন্নয়নৰ প্ৰতি উদাসীনতাৰ বাবে সকলো সময়তে উন্নয়নৰ পৰা বঞ্চিত ৰাইজে এইদৰে নিজাববীয়াকৈ জঁপিয়াই পৰিলে নিজৰ আহ-যাহৰ বাবে সুচল পথ নিৰ্মাণত। Keklem pini laso keklem nelitum Rongpho, Rongcheyeng, Chongphili, Rongcheyeng, Iyung Langso, Rongtheang. Nelitum Rongpho keklem ke laso along nelitum aphan thangnat nangkerap ave. Nangtum labang kilometer ko-an lo? Meter hini ra beng nelitum keklem. La majok nangkerap ave ma? Labang ke aho lo asapso pu donation nelitum rong pen chirung lapen ke lason pu pine bang, Ahok lo sir, mane nelitum la rat atum pini la-an Rongpi Rongpho arat nelitum pini lahai tovar tame nelitum kechoklem ke sorkar aphan tovar cholang ulo nelitum nangrapji mene pu, tovar anke nangrapji bon pu nelitum anut anut aphan nelitum MAC ta pibomlo, pen non alangli nangkelobom MAC aphan ta nelitum aphrang. Rongtheang la Rongpi an nelitum kelangsi la Jirindeng pen kilometer 4 ra chitim an kahelo do, laso atovar nelitum Rongchejeng pen Hijung Langso Rongthe-ang laso adak si methang chirung chirek pensi chibonailo nelitum. Kopi apotlo laso atovar nanglitum sila? Kopi apot mane sorkar aphan chikibomlo seta bang sorkar nangklem pipedet ajok nelitum bang kedo kedam chengviri samai kasiksak dukok titi. Lasi nelitum chingvai pensi rong ni rong thom rong phli pen chingvai si nelitum methang kesemar. Ko-an ano bangso atovar kaselai aphan nangtum rong ko-an ano? Amreng পৰিষদীয় সমষ্টিৰ VDC অধ্যক্ষ লুকাছ মিলিকে আমৰেং পৰিষদীয় সমষ্টিৰ ৰংচেজেং, ৰংখেলি, হিজং লাংচ', ৰংথেয়াং গাঁৱৰ শত সহস্ৰ ৰাইজক এইদৰে উৎসাহিত কৰাত অঞ্চলটোৰ ৰাইজে ভূয়সী প্ৰশংসা কৰে VDC অধ্যক্ষগৰাকীক। জিৰিকিন্দুঙৰ পৰা এডৱাৰ্ড টিছৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। সময় চাইছো বাণিজ্যিক বিৰতি। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়া। হয়, সাধাৰণ দুই এজাক বৰষুণতে পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ লাংহেম্পি লাংকৈ অঞ্চলত দেখা গৈছে পুখুৰী সদৃশ পথ। পথটোৰে যাতায়াতত ভুগিব লগা হৈছে সীমাহীন দুৰ্ভোগত। দৃশ্যখিনিলৈ মন কৰক, পথৰ মাজে মাজে একো একোটা বোকাপানীৰ পুখুৰী। বিগত 8 মাহৰ পূৰ্বে বৃহত্তৰ অঞ্চলৰ নিবাসীসকলৰ আহ যাহৰ সুবিধাৰ বাবে আধাৰশিলা স্থাপন কৰি পৰিষদীয় চৰকাৰে সামৰিলে দায়িত্ব। পথ নিৰ্মাণৰ নামত আজিও শিল এটুকুৰাও নপৰাত পথটি এজাক বৰষুণতে এই দুখ লগা অৱস্থা। NEC পথৰ পৰা লাংহেম্পি লাংকৈলৈ নিৰ্মাণ কৰিবলগীয়া পথ পূৰ্বৰ অৱস্থাত এইদৰে পৰি ৰোৱাত স্থানীয় লোক যাতায়াতত অবৰ্ণনীয় দুৰ্ভোগত ভুগিছে। Arun Lekthe report, KAT News. আজি অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰি ইমানতে সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ।